Cuaca halus ngorek nih enggak. Siga si entur itu teh pengurap. Aman yang urak teh si Cimot mah. Bahaya yang urak teh si Cimot mah biasa lah. Hayo we digebligan galang teh. Gede kan nyangut belut teh. Ini mah aman si Cimot abah mah ya. Dah itu teh salah si entur pengurap. Tur. Camplang nih kang urak teh si Cimot mah balik ya. Gebligan wae kemarin kita dekan nyangut teh kah. Eta masih entur di keruan ku dewek ngangkat kuat nemalan keun si aku dewek. Si Cimot teh bener-bener dendam ka dewek teh ka nyuksukeun.